twagomba duhamagare umukuru w'abakenyezi wa hano muri South Australia mu majambo make abanza ashinga imbere kugira tubandanye ibindi nawe madam Hezi jambo kugira tubandanye ibindi mama cyane turagize mwiriwe dukomeza kubihanganisha ngo mazi yazindutse ageze kure duhagaze ngaha mu izina ry'uburongozi ngo barongoye abandi bakenyezi muri South Australia abatatuzi ku mazina twitwa Nijimbere Claudine ariko niko naje nitwa mva mu gihugu cy'u Burundi shitse ngaha baca barahindura izina ryanje bagita ngo Claudine Nijimbere ibyo ngomba kubimenyesha ababubaho bacu bavuye mu gihugu kuko ntimuzi bija ngaha bimwe byagiye birahinduka ariko twagiye turavyemera nkuko babidutegetse nyakubahwa mushikiranganji nabo mwagendanye ba nyakubahwa murongoye amashirahamwe atandukanye ba nyakubahwa murongoye amashengero na nyakubahwa urongoye community y'abarundi muri South Australia ndetse n'abakenyezi dufatanyije kurongora abandi muri South Australia n'abakenyezi mwese bo muri South Australia bashingana haye bapfansoni gwaruka inshuti namwe babanyi ndagize mwiriwe imbere yuko ngira icyo nshikirije ngomba munyemerere nyakubahwa mushikiranganji tubanze tubakire mu gukomera amashimana ukungene yabanye namwe kuva mu gitondo gushika yamango ndabasabe kandi twongere gukomera amashi Imana yemeye ko tubana nawe kuva mu gitondo gushika yamango nyakubahwa mushikiranganje nabo mwagendanye munyacyubahiro nkawe nimboneka rimwe ariko na nico gituma abarundi tuba muri Australia twumva duhimbawe cyane kuko kibaye igikorwa gihambaye Imana ikoreye muri wewe kuba waruje uva mu gihugu uganya mu kindi gisagara ariko kumva kamu kacu tugusabye ko wotugendera ukavyitaba turagushimiye cyane Imana iguhezagire umutima w'urukundo bigaragaza ko igikorwa ukora cyo gushigikirana ugikorera hose kandi hariho nabandi benshi bakwipfuza ko wobashikira ariko bitakunze kubashikira ariko turagushimira cyane banyakubahwa nabo mwagendanye nkuko twatanguye tuvuga yuko ari iteka ridasanzwe kutugendera nk'abakenyezi tumaze kumva yuko muzotugendera mwabyumvise ko zabaye indwi zitatu zonyene tugaragaza urukundo ahariho hose abakenyezi iyo twumvise umuntu atwituye turahaguruka tugakora ibikorwa mu rukundo no mu mwumvikano natwe byatugiriye icyizere kinini kumva twogira icyo rukoze tumaze kumva kuzoshika ngaha cha turahaguruka turateraterana inkuru turabwirana turaganira kugeza naho Imana dushoboje kwa dushitse kuri aya mango ukaba wabonye tuzinduka kuri airport gushika no musi twashika no mwanya twa tukiri kumwe none nsabe abakenyezi dufatanije umurimo nabandi bakenyezi bandi babiri batari mu burongozi mushike hano tugire ico tuvuze imbere y'umushitsi wacu murakoze abakenyezi babiri tutarinze kubavuga amazina bashobora kuza bagafatikanya natwe burongozi kugira ngo tugire icyo tuvuze imbere y'umushitsi wacu muheza gike twongere tugusabe nyakubahwa mu cyubahiro cyawe
uhaguruke. Twakugoye kenshi, uhagurutse kenshi, ariko nturandigwe, ushike ngaho imbere, ndetse nabo mwagendanye baguherekeze. Murakoze. Nyakubahwa nabo mwagendanye mwese, nk'abakenyezi tumaze kwicara tukumva yuko muzotugendera, twariyumviye nk'umuvyeyi avuye mu bana asiga urugo rwonyene agasiga n'umushinga ntahe, ndetse n'abana bakagira inkumbu nyinshi zo kuko uba wafashe urugendo. Turiyumvira yuko tworondera agakate hamwe userutse uvuye no mu rugendo abana bazokubaza, abana bakamenya yuvuye. Dushaka ko ushitse hariya abana ndetse n'ababyeyi banaho nikora bazomenya ati uravuye muri South Australia, warahuye n'abadamu baho, barabaramukije, barabatahije. Aka nakagifuti twaguteguriye nk'abavyeyi, twabonye ko utogenda imbokoboko canke ngo ugereta kuzimanye. Twashimye kuguhereza aka gifti, uraza kubona ibirimwo. Hanyuma umunaho harimwo ibahasha, iryo bahasha niwashika mu rugo abantu bazomenya uvuye, ndetse n'ababa ntaho nikora watubarira uzogura icyo wafashije. Dushima cyane, n'ikindi gihe mugiriwe ubuntu tuze twongeye tugirirwe ubuntu bugeretse ku bundi nk'ubwo twagiriwe uno munsi, tuze tubabone, tuzobishimira rwose. Murakoze.
kugira ngo bongera tusubire mu mwanya. ibibazo ni byinshi twabimuhaye abafite ibibazo twanditse ni byinshi nta bintu kumbaza agenda ko bihari birahari byaryoshe hanyuma niho kubintu byawe yego hangorane porogaramu zose tuziye abantu bafungura bariko barataha hangorane babana bafite amahera umusore yaririmbye waho ibintu byankurikiye umupolisi w'umuvugizi waho ibintu bagenda bamushiriye siko twabiguhereza ukaza kumuhereza nta ngorane komera imbere yawe